Prangsi Lumbajong constituency arat ke do anaphan nili hinpen Lumbajong constituency committee a president hoya hinpen nang litong phan kardom nang sipilo kardom pini nang litong labangsu live ke bang kela hello jasemet penawa por ahud APHLC Ladak Lumbajong constituency Arlu Paglangsu Apia Salong Penap APHLC Atum Jakong Perang Mate Six Schedule Awareness Kibi Pomji Pansi Chisik Sedang Pomtang Lolang Litu La Solong Kachupapon Central Committee abitung do anaphan dak Lumbajong constituency hoihin ben dami labangso Facebook live pen nang ito aphan chop hapon lo la pen paglangso apias lake ilitum kinam tang arni hotame apong tin dame tum APHLC tum si tum hada chepe hai pon verlo la pen hada ke claim ke dam me sen pen ajoksi alang litum kai tame khailong ri me sen ni itu malong le phelang jirai kom thip nang ji pu pen matha si hada gara tum tame un an thek an pen bangke alang litum apong tin a election hot tame me sen a result long la si nili hoye hin pen as a constituency a president hoye hin pen Nanglitum kaddu kowe arado anaphaname pena papor Lumbajong constituency angkang gedo an lapen a constituency tin pen hek anun anatum nagache tudun ji ba kewang ji phansi nanglitum phan labang so Facebook live panili phapon pena papor ilitum kachup hapon ke la hello ilitum a party a president itu kacing honai asar JI Qatar IAS retired alang listami tumlong nang sitong dunji la penili tu ma general secretary professor sarkiri dong pharake hai alang listami nang sitong dunji sonda taksi tum lamjai sarpo angtong ti Qatar alang kami nang sitong dunji la penili tum kacing honai litum ma vice president rajas tisoke hai alang listami nang sitong dunji asonsi law secretary pen central committee abitung penili polo abitung do anatung tame ongdu atum penana si tong dunji la pen asida Lumbajong jasemet apias tin pen a president secretary la pen PS totally di puang kang along ke do ward a president secretary do anatum penapilitum paglangsu apias atum alang atum aningarong pen labangso program kay rensolo kacetong dun perji phansi nilihin pen nang lito phang chuning ripon lo nason daksi ilitum kidam tang hodo bangke litum mizung lai ka jana nasi tum damlo ada langet su pan prilang su halapwa hawar si tum damlo non jasemet Lumbajong lo apias tin itum kachihum rijia program itum deng pondom lo lapen award tin along tamila songo si non jasemet itum pen naba bangke paglangsu apias itum humri ponpo pen nang itum phanchuni ripondo pen abilitum APHLC kora pen according jero an utan lan bang itum cerap cetu dunune lapen labangsu apias kachihumri tangdet apen apilo polote itum kaduk kawe apias award lahai kado we chumri tangdal bolote ilitum ilitum makemang ajahak dolang nilino nomat itum dak labang so life long bang ngani di thanpon dak ke asapo kasik sa dolang satami itum ajahak I step ke ding poning dolang Lumbajong long lasi nanglitum anutin abang hotin tame PS a president a secretary kado itu man tame labangso Facebook live kelong pen atum an nang atum a PS along lemra pen damra pen atum aphan
Wardalong kami nang itong pera pedam ra pera tong pan nang itong bangso birta chipipon po pusi nili ning hepon lo pen pinawa por kaddo we panda phapon lo apor lake baji krisi bensi chengpon ji pen adim gelake parlangso lake nang itong pu manja hoi pen pulu chok ta chok balapu taralangso hoi pen nang tum dam pen ha da an elong adim dam po lapu manja ke dam tuwar na le nang litum sui ta chok tuwarak pu masi feel dolo hala da hala piesta hala da masa feel da dolo hala da masi itu peman pon to masi ning che pon no un ambe na bang itum cerat ke tu dolo na pen itum alang itum kiklem ka chikit du lo mason thot pen alang tum ning rong chikilo le itum ta kato beta itum cerat ke tu na busin ang itum han phapon kardong